urukundo basi urukundo ni ikintu cyambere kiryoshe kabisa kandi n'ikindi kintu kibabaza ikintu cyambere kiryoshe n'urukundo kandi nico kintu cyambere kibabaza kiryoheye kikababariza he nataka kundana n'umuhungu ifseka Kenza yes we uwo mungu tuzomufunga mpambwira izina giwe twari ku zone ega ko nari mu minera okay ifseka oya kwanza nari nk'ije Kenza tukundana imyaka 4 jambere je nkunda umuhungu nkunda kandi sintinya kumushaka kuri stade sintinya kugira iki nka wandi washye harubona abonye nanyu igeri TikTok nakwiye ibyo birakura ndagushaka ifoto yiwe nayo ku screenshot ijya foto ego urayishira ko na foto cyane ega bashamana uya n'umuji mari muze guca hagati akenshi muvuga yuko bahebanye n'umuhungu ni wakunda kuba desh kubera arababara sana hari igihe usanga bakoze bya bintu bya shetani inshuro nyinshi kakunda buko ni ibintu twumva ni ibintu je nkunze kumva ko kubana n'umukunda je mu bintu bituma ntakundana n'ivyo biri ko urukundo rw'ubumenga gubake kuri sex gishaka tubizanye ko kuri mwebwe abahungu kuri mwebwe abakobwa okay comment rataka twishura baza kutubwira muri commentaire kuri mwebwe abakobwa umengo jewe narigeze kundana n'umuhungu umuhungu yari Dubai wa diaspora nyaje twagiye okay basi twakundanya kiri no gusa aragenda acara kwihindura oya nyahindutse vraiment ariyo detail story duyo nkuru ashitsi no basi yacahinduka ashitsi no yahindutse gute basi nyene yacasubirana na ex wiwe yo Chenumva mbabaye avuye baba ukuntu mukunda kuvuga ati ngo bakobwa nta mutima bamutugira kandi umuntu wa mbere nkunze ndakunda apa kuvuga ati ngo uzo kwigirisha nkunze ndakunda ukipenda na upatia mapenzi ndindi hapana ya kawaida tu acha sha harageze basi na etape nshikana n'abagenzi banje bose n'uwo mwanya ukunda uri kumwe na Cherie wawe umwanya n'uwo mwanya ukunda uri kumwe na Cherie wawe umwanya ujya mwanya mama muri kumwe ibikorwa gusanye mu koranira inyabaki ibikorwa ni byinshi bashobora kuba mwirwana cyane kundabuko mbo bashobora kuba mwirwana cyane mukagera muri nani nk'umuntu yo kubaza ati niki kintu wakoresheje iwawe kubona kugeza n'uno mwanya yarakwihanganiye igiki ntaguca inyuma ntakubabaze cyo ari gushyira pamela shakira hari bro icyambere sinzi ko nduje nyene numize est-ce que vous êtes ndimwize basi mise generation yo ego bagusa ni witeho umwanya guha witeho basi ko mubanye ibindi iryo jambo waruguze rine amakenga ntuzi kuri wenyene Nkundira ndakuramutse mushingana mfasoni gwa rukando baramukije cyane ngndafiza amahoro mugisha mu muryango yawe nkuru tegezwa kumera let me say thanks to Baba God kima kuri ni step media kuri microphone iko kila ikagasore kishima ikagasore gakora iby'Imana ikunda ikagasore kahizagiwe n'Imana uno munsi novuga yuko uno munsi udasanzwe ariko kugira ngo dushobore gushika mu byatuzanye deep ndani mbanje kwanza kugusaba umaking sure kumaze kugira subscribe imbere unadufashe upartage mu bandi kugira ngo natwe tuzuje mu muryango w'abandi wagutse ikintu kimwe ndakubwira ndazi yuko benshi muri mwe mukurimbira kagasore kishima uno munsi kari kumwe nandi umwigeme nabazaniye uno munsi atandukanye n'abandi bigeme ateye neza asa neza asa nkayo kwiteke ntabuze amajambo menshi reka ndanze ndamuvuge ko amateka yiwe ni isukari y'abafana n'umunyu w'isi nk'igitenge cya kotebu nk'akabati kuzuye amasahani n'inzu yubatse neza ni nk'ishuri rya university risa abanyeshuri benshi bagiye batandukanye ni nk'ishugwe mu mazi ni nk'ishugwe ndakubeshye ni nk'igiti kiriko ivyamwa bikwije condition uramubona ni mu sister mwiza na wazanye kuri step media msaka de banategwe baba tuyagako deba yuno munsi oya ndababwira ikintu kimwe ndakubwira gusa urabikiganiro cyose ndazi kuza kugira motivation igana tugadukora no sister wanje ariko menshi ntabanandiriye ndazi ko mwifuza kumenya ninde bikatubanze tumuhikaze rimwe kabiri gatatu reka tubanze tumwakire mama yake bimeze bite sawa oya doze ijwi sawa ndashimye umeze neza ego umutima no ku mubiri ozi bo
uko kuntu uri kuragira ibyo nka of course acabona umengo nakwirije inzara ifoke uvuge n'ibyajwi kwa kundi handi twazananye muri taxi mbwira umeze fresh ndashima ku mutima no ku mubiri hose meze bon ngo mbere kwanza ndatangaye nubwiza ufise nacubaye jewe mbo sinzi ubwo baye wa mbere bimbwiye nibyo baye wa mbere ndabikubwiye nubaye umukobwa wa mbere mbyico kiye urambesha byagapaya urambesha benshi ngira bafise ishari ntibakunze kubimbwira nacubaye vema nacombaye itenda koresheje no gutaha ni wowe gusa ni kiyago cyawe step media mugira mu dukote mumbe imitoma y'uwanje sister sawa ni sawa waze fresh ndashima aje nagukunze cyangwa ndanyarukije ibiye direct amukunda abantu banze kubayagisha aya ifoka yuko uza umuyagisha ariko aratubwira iyo baje kumuresha ingene bari babigira ifoka nze babanze kugira gutse ilva basi yuko azanyere mu basi kamera basi akazanyera pa kucavuga direct ngo nakukunze Nizo wowe barabigenza gute okay dufate phone arakandikira hi meze bon basi hari umuntu azi nk'izina ryawe cyangwa atarize akakubaza witwa nde umbwira izina cyangwa akakubaza ubahe akakwishura basi nyere ukamwishura usanzwe urimo uragarama message uvugisha uratse kwicukana abakobwa benshi mu gafezi kamemero bana n'umuhungu nimba mu bahungu bagagwa ko nukuga bagagwa ko kuri wewe na jurangara ko kuko rateba kumishura oya kameme basi ifoko muriona profile imishira kuri zanya abwani nabyo diza ko n'umuhungu acabona kufisa agaciro w'agaciro siko ego umukobwa atihagaze ko nta muntu n'umuhungu atamugaye atihagaze ko ati nicaye ko nta muntu mazoza humira basi nyere n'umuhungu atakugaye ati umukobwa nuwa bose kabisa nakubajije ndatangaye n'ubwiza ufise nk'umuntu ukubaza ati uzuba mwiza gushika cyane inapfa wapfa uracaduha vibe y'ubwiza bwawe mbo hari ukuntu umuntu akiri umwana canka akuze jewe novuga yuko ivyo bintu byo kubona umenga nabaye akabeje bukebuke nubwo ntari umubeje cyane nk'uko byifuza byatanguye kumfata niga mu wa gatanu mu wa kane niyo nirabakuyambuga ati sha abakobwa nzobica mugabo uko nabiziga siko nabisanze we nawe uki mu buto bwawe aho watanguye kubona ko ebana uri sweet melody navuga ati basi navuga kuri pari wanje sinigeze mbona ko ndi muto cyangwa sinigeze mbona ko nkuze parce nyene nakuze nyene nk'umuntu nyene yakuze kera yakuze kera wakuze nk'umuntu yakuze kera basi navuga ati bijya by'ubwana byiki sinigeze ndabikunda kubera iki parce nyene fo basi navuga ati mu buzima ifo ko umuntu ego gukina mu buto si bibi ariko basi navuga ati kuri je byaheranye nka 12 ans mugabo harageze period uravuga ati nzona bica abahungu kabisa bahita bizanye ukuri iyo moment abantu benshi turakunda kwica mukavuga ati je vraiment Imana iki kintu nacu yandenganije basi navuga ati umukobwa agira atangura kwiyumvira uko basi nyene ababona zijya kujya kuna abahungu aguma bamwandikira aho ngaguma muhagarika mwibarabara ibintu nk'ivyo naca avuga ati namaze ngeze kuyindire bo hejuru kabisa okay kubona ko adukurikirana barifuza kumenya niko pamoja na nani ni kumwe nande urinde uri muntu ki mu majana okay ku mazina nitwa Ingabire Pamela Ingabire abavyeyi baragabiwe n'ingabire ivuye ku mana ariko navuga ko ari ingabire ya mama si ya papa hanini ni ya mama aje umunsi wa mbere ubuka tubonana mvuga iyo twahuriye cyangwa ndabyikawuje oya we mbwira wo muruhusha cyangwa ndabivuge twari kuri piscine twakwise Angel izina ryatugumye mu mutwe nayo kumwe n'abagenzi biwanje hari abagenzi biwanje bavuga yuko nabo batumye je nawe tumenyana kuko bo nibo babaye open kuri wo general byinyo ndavuga ati umukobwa ntamenyerwa hano genda kwa je kenshi mbonye umwigeme nkeneye kuko wa director yo kenshi boss akana nkeneye abigeme bose ari umugeme shoka nkavuga ati ndashaka tuzokorana ikiganiro we nabibonye ndaburiyo ndabihe
sasa canca muri ya nzira y'abagenzi b'iwanje Angel n'ubundi muri wananditse ko Angel kandi ni wari watubeshe turibuka ko watubeshe ngo why kubera icyo gusa namwe ntimwumva abo twari turi kumwe baguma bampamagara Pamela oya twe natwe twakunze Angel umumarayika okay shata kuvuga ko ndi umumarayika kandi waratwita Angel n'ubundi ndavuga ati kenshi niko nkunda kuvuga Angel sawa no mu kiganiro tuzokoresha Pamela cyangwa Angel Pamela bo abantu twitwa amazina tukifuza kumenya hari imyaka tugeramwo twifuza ko umuvyeyi adusigurira izina ry'iwacu Cherie sigura umuvyeyi waramubajije izina rya Cherie sigura narire muri telefone narire muri phone mama wanu ne waramubajije impamvu wowe reseferi hawe okay basi navuga ati narabyanditse muri phone ndabirondetse usanze ari sigura ari isobanuro rya isukari Pamela saho biyo isukari y'abafana kwa kundira bivuga je basirumba ndafise ndahumeka ego urabona ikekwa ndakunze nasurire yawe je mbabambe ndabikubwiye reka yo kucuguma witwenza wizo biza ko kumenga naye nakwemeye ngo ni ibintu ndiko ndakubona ko ushaka kubyo bivuga ngo kujya kwa rukenshi umuntu apfuye niyo tubivuga ko ivyiza shaka kuzibivuga bivuge ku mugaragaro sawa kandi bivuga ku mugaragaro Pamela ndakundi utwenze nunguri ku mutwenze ariko by the way abakunzi ba Steve Mede ndetse ko bifuza kubona umukobwa nzotwara jumana nicara nkacimbira nzotwara umukobwa nzotwara akicyambere turondere umukobwa mwiza wowe ndagutwara kandi afite n'umutima mwiza wowe ndagutwara cyo bitwara cyangwa ufise uwundi abakobwa muri abana babi iyo tugeze kuba babaza ku kintu cerekeye okay je ndakwishura ko je sinyigize ariho ariko nta zina mvuga ariko nta zina mvuga ngo hariho nabariho kuko uvuze ngo ariho ego okay nuko iyo challenge utoyeme nshaka mu telefone nawe twumve ko uvuga izina ryo byose ndagwa dimire ngaya ndagwa zigenda ndagwa dimire akatora izina ryo wawe kuko ndazina wewe wanka kuvuga izina ryo usanga uvuze utari usanga ni Chris ugasanga ni Berare ugasanga ni hajya kuri payi wanje nabize ko ariko nta zina mvuga nta kibazo usanga ari na wewe usanga je mvuga nimba ari jewe ariko Pamela by the way uraberewe nakunze ingene wambaye you look so amazing unapendeza sana merci ubuzima busanzwe usanzwe umwigeme akunda kwambara neza canke niko akunda uvuga ati korana imbere ya television ikitwa birante bibancishe mwijisho okay basi navuga ati natangiye kubikunda kwishuri basi kwishuri ari bino ama competition akunda kugira yo gutefira kugira iki basi navuga ati ndakunda ibintu by'ubumodo modo kandi ndakunda n'ibintu bya style ibintu nk'ibyo okay uno munsi rero nakurondeye ko hari tubazo mba nateguye nshaka hari kadeba tuba tuyaga ko umuntu wa mugabo twanje kumenya Pamela ninde akunda ameze gutse eske tubibona gutse wambonye twagiye kibazo ca mbere kivuga kiti abagenzi benshi babahungu kwisi bo abagenzi ufise n'abahungu canke n'abakobwa kuko abigeme benshi ari bavuga ati jewe impamvu nakunze kugira ubugenzi cyane n'abana babigeme bafise comportement imeze ukuntu gusutu hasuna bibona bifite amaye we nawe uri umuntu usanzwe ufise abagenzi benshi babahungu canke babakobwa okay navuga ati mu bagenzi mvuga ati mu bakobwa ko mparura ari umugenzi nyene nkunda kandi nemera nomye muvuge kugira yishime yumve ko uri proud nawe cyangwa wanga kwiteranya na babaye nomye ko ndananyishimye kuko basi n'umugenzi garundi ashobora kwihenda ko kibaza ngo muri abagenzi kumbe naho afise umugenzi w'umukobwa parce que niwe ndana basi navuga ati ndi mu kibazo ntiwamenya Pamela ameze ukuntu nuko ntibikeneye ko tumuvuga ntakimye uvuge none okay yitwa Muimundu Hawa Hawa aho uri umve ko Pamela ari proud nawe mwagenza afise amabanga yiwe yose ndatswiyazi nawe tuzokurondera utugiye amabanga Pamela navyo yovuga Pamela mbo uno munsi navuga yuko hari ibintu bikunze kuvuga cyane genre nko mu bigeme abana b'abakobwa tugerageje kuraba relation zubu abakobwa n'abahungu bari guhebana ku bwinshi cyane bimwe mu bintu vuga yuko naje mbafitiye ubwoba mvuga ati jewe umukobwa tuzokundana nako direct nta guhebana urumva
mani birakunze kuvuga cyane usanga murahebana ku byinshi ico gikorwa uri umuntu horo cakira gute okay basi ndavuga ati kuri payi wanje urukundo ni ikintu cyambere kiryoshe kabisa kandi n'ikindi kintu kibabaza ikintu cyambere kiryoshe n'urukundo kandi nico kintu cyambere kibabaza kiryoheye kikababariza he kiryohera he basi ufate kuryoha mwafase yo kuryohera ati gukundana n'umuntu mwumvikana mubanye neza urumva nyaka ibintu nyine biba bimeze fresh kabisa hama gukundana rero n'umuntu okay wowe uramuha umwanya wawe mugabasi nyine akakwereka ko ari okipe ibintu nk'ivyo abakobwa murakunda abantu babitaho umukobwa navuga ati faiblesse ya mbere y'umukobwa agira gukunda mwiteho vrema mu ma faiblesse ufise nawe irimwo cyangwa we hari yindi kuko abakobwa bakubwira ati nda faiblesse yanjye ni umuhungu afise poitrine nini we nawe ukunda abahungu bameze gute gusa nkunda umuhungu usanyetaho kandi ankunda akwitaho gusa gukunda anuka naho anuka tuzogerageza ukuntu tubyitwise amanuka mu kanwa naho byogenda gute mbwa ko ayo moment y'isogisiyo gusa ni sogisiyo gusa oya hari ko ndari umuhungu anuka mu kanwa ukwihangana kwa kuboro ndavuga muramusoma je ko ibyo ntabyo nzi ndabiraho amafilm ko nyene bya moment y'umuyirimo yoko je ibyo ntabyo nzi okay basi bidati ngo fasa anuka mu kanwa anuka mu kanwa ndibaza ko nta sogisiyo kweri dadangu umuranuka mu kanwa kweri icyo kintu kiragoye ayo basi kuri payi yanje sindigera nturigera ko ndari umuhungu anuka mu kanwa ho bishitse naho byagenda gute ubimubwiye cyaho bishitse bese navuga ati muri relation rero kubana nk'abagenzi nifashe nyene kujya bese nko muratera blague nyene ego ndetse byakira nabi none yo bicisha kugira ntabyakira urabitse ko bumukunda udashaka ko muho oya bese nyene ko dufata muri faso turi kumwe kameme bese navuga ati hari ukuntu ijojo ifasha niko mubwiye oya sinayumubwira bese turi kumwe bese nakuyanja bese jojo nkanda ifite bese nkayumu nashapfura kabisa bo novuga yuko igituma nenda kubagisha kibazo abakobwa n'abahungu guhebana ku bwinshi muri mu bintu hari none batinya kuja muri relation batije kugira nirindi cyo gikomere sinifuza yuko no je muri relation n'umwana w'umwigeme wowe nk'umuntu yokubaza ati niki kintu wakoresha iri wawe kubona kugeza n'uno mwanya yarakwihanganiye igiki ntaguca inyuma ntakubabaze cyo ari gushika pamela shakira hari bro icyambere sinzi ko nduje nyene numize yesko bwiti sindonyizeye basi mise generation y'ubu ego bagusa ni witeho umwanya guha witeho basi ko mubanye ibindi iryo jambo waruguze rine amakenga ntuzi kuri wenyene numize oya urashobora kumufuma erega ntashobora kuzaho nyene ngo akwereke ati arashobora kuba akunda n'undi muntu ari mu yindi peyi ari hehe gusa wogira iki iteho umwanya wawe guha kabisa n'uwo mwanya ukunda uri kumwe na Cherie wawe umwanya n'uwo mwanya ukunda uri kumwe na Cherie wawe umwanya jewe narakundanye mugabo sindiko ndakundana nta muceri mfise jewe narakunda umwanya turi kumwe romba ujya mwanya narawukunda ko ijya moment vraiment ndiko ni manjonjo misinze urukundo basi navuga urukundo ruhagarikiye kuki kuri jewe kuri payi wanje urukundo avuga ku bwanje ujya mwanya muba muri kumwe ibikorwa gusa nye mukoranira inyabaki ibikorwa ni byinshi bashobora kuba mwirwana cyane kundavuko mbo bashobora kuba mwirwana cyane mukagera muri nani mu ugasanga mwirwana muri alimentation gufasha abantu iki bari ibindi bikorwa kumburengera twe tutazi kamera gira duhere ku muco okay basi navuga kuri payi wanje je basi kenshi ndagukundana n'umuhungu ari kure yiwanje ugikunda urukundo a distance kenshi urukundo ruragoye kubera guca inyuma kiracoroshe okay basi ndarinda yazi gitanda kugiye ko nkunda urukundo ruri distance urukundo basi urana umuntu muri hafi Kajambe giterana stress ni gukundana n'umuntu muri kumwe biri kigapamera numva ko ufise ka kantu ko gushaka kumuca inyuma yes ko bwati kumuca inyuma urandufata nk'ukundanye n'umuntu basi muri hafi na hafi okay
example basi afise undi mukobwa ikintu cya mbere ntiyaje ndatinya kubabara utinya kubabara ubwo umuhungu yarinze ja kuba ari kumwe n'uwundi mwigeme ça veut dire que wewe iyo moment nturi hafi uretse tubona kubwiye ko nkunda urukundo ruri kure na kure parce que nyene naho aba ari kumwe n'uyundi sindabimenya byo gusa ndabugusa ujya mwanya gusa tuvugana n'ikiyago cyacu ko kigenda neza n'uwo mwanya ukunda uri kumwe na Cherie ego naho urukundo ruri hafi na hafi si rubi kwera ariko basi nubwo twiri kayo wanje kubona Pamela hari ibintu bikunze kuvuga cyane ku bigeme sinshimye kubivuga ariko kumbore ndashobora kuba mvuze ibi naho hari yindi mpamvu ubiziko n'ikihe kintu abigeme bavuga ko ukabona tukira kuba bacwa n'iki kintu vraiment baraturenganya sometimes kavuga ati je nk'umwana w'umwigeme iki kintu nyine tu basi biba kirambabaza tu kujya kure bakunda kuvuga ngo twebwe bakavuga ngo nta mutima tugira ntaga yego vraiment nta mutima mugira nadico kintu ndagishigikiye oya uburati ndakubwira akantu kamwe jewe narigeze gukundana n'umuhungu umuhungu yari Dubai wa diaspora nyaje twagiye okay basi gusa twakundanye akiri no gusa aragenda acara kwihindura oya ntiyahindutse vraiment ariyo tell your story do your nkuru ashitse ino basi yacahinduka ashitse ino yahindutse gute basi nyene yacasubirana na ex wiwe yo Chenumva mbabaye avuye baba ukuntu mukunda kuvuga ati ngo bakobwa nta mutima mutubwira kandi umuntu wa mbere nkunze ndakunda apa kuvuga ati ngo uzo kwigirisha nkunze ndakunda kipenda na mpatia mapenzi ndindi hapana ya kawaida tu acha sha harageze basi na etape nshikana n'abagenzi banje bose bamumenya oya basi koranya bako barambwira ati ibyo mugo afise andi bakobwa aba bari kumwe lakini juu ya mapenzi hausikii sinumva sioni sisikie acha tu kasa ubonyene alhamdulillah tarahetse oya ni inkuru ntirahera neza banzumbwire neza ikintu bo igucyo kintu yaragikoze cyara kubabaje ariko nk'umwana w'umwigeme uri muri relation n'umuhungu urashobora kumwega ngo ati baby ikintu twapfuye nyamukuru bigiki wowe waramwegeye ukamubaza impamvu yaba yarakoze icyo gikorwa nk'icyo muzima se nkunda umuntu angaye ujya kukugaya sinzi waramuhamagaye aranka gufita akagira ati urana action zose zibaho kuri ino si zose yarazinkoreye action zose zibaho kizama picho kasema undo mwana wame kabisa nchiza siyo ducishirizemo imwe muvuga ati ireri yeri katapira okay kunga muri famille yiwe ni kwaje sasa kugira ngo agere kuri etape yo kuga iswara yari mito basi nyene urumva nyene yari yandushe yakurushe famille mugabo bamaze kumenya barakuzi famille nawe basohokana none famille wabo kuko ari kumwe usanga muri n'abagenzi cyane n'abantu bo muri famille usanga mwarihurije none nabo nyene mwarashwanye cyangwa we ngari mnonge bavugana neza cyane bacha kwita dema yao bilishia pale pale parce que nyene navuga ati mama wiwe natangiye kumenya na mama wiwe kama mama nyene twarakorana mama mwarakorana kandi mama we basi yankunda nk'umukobwa we basi ntigeze arashimye amenye ko dukundana n'umugore yabihacimise okay dushaka rero tubwire bimwe muri challenge zopfa wibagiye apare yiyo yindi kumbura ukavuga ati yatumye ntasubira gukundana kuba hari yindi cyangwa niyo yonyine izindi ziri prive zoreri zo wanka kutubwira why parce que yene nzoboneka fresh nanga ryo kwemera n'agatangaza okay reka tubandanye amba bise tubazo mba nateguye kuko ibariza umwigeme wacu Pamela bitewe n'ubwiza ufise uramaze gushika bahungu ja kuko bakobwa n'abantu mukunze kwandika cyane mu message abantu bakabandikira ku bwishi atari banga Pamela ego byuba byarabaye mugabe gahera uramaze gushika ugakundana n'abahungu babiri cyangwa batatu mu mwanya umwe mbuze umwanya umwe ugasanga muri yo period se nk'abashirina babiri cyangwa batatu bon okay navuga ati kuri jewe abaye ntibiraba
Urinze kwiyumvira kweri kuri basi ndabivuga cyane ndavyikawusha. Oya, kuko urumva ça veut dire que biri ahantu biratuje. Sikuvuga basi nyene rero zigitumba si ibintu kwiyumvira. Kara basi nyene nuvuga ati je natanga kundana n'umuhungu iseka 15 ans. Yes we uwo mungu tuzomufunga. Mpambwira izina giwe twari ku zone. Ega ko nari mu minera. Okay, biseki. Oya kwanza nari nk'ijije 15 ans. Twumbera imyaka 4. Attends. Wabse 15 ans, mushimba mwahebanye 19 ans. Nari nk'ijije 18 ans. Kanye twakunde mbese na 15 ntarayikwiza. Ese 18 ans. Aho rero nsubwo mukambwe kawuri zose aruzitse. Oya. Arashima nyene basi navuga ati kandi yaransomba ko yari. Yeah. Muhira none bamwakiye gute kurabiza ari umuntu ushobora gupresenta muri kabati. Mura ntabwo yashitse. Nashitse. Nomero rero muri famille. Ayo basi nyene byari bya kera. Umwanya wakunda uri kumwe nawe. Wari wawe undi watubwira. Aje basi nabwo sinigeze mpinduka. Nkunda basi nyene umuntu gusa nyene tubane neza basi. Kabisa ariko watubwira umusukuri mu rukundo siko? Yeah. Uri mu rukundo aho biramaze gushika umungu akakoresha muri no period uri kumwe na Cherie wawe amashira abantu bimubwiye. Yes. Shishi Pamela why. Okay basi nyene ariko nyene basi nyene fasanyera umuntu akakubwira ati je urandyohera ibintu nk'ivyo. N'abakobwa murakunda amajambo meza. Ego basi turakunda amajambo meza gusa nyene. Ariko ndikuri basi n'abahungu basi mwiyushufa nk'icyo ntarabona. Abo mwakundanya pana je juri gupiga mapenzi binindingi. Wayi mubonye message muri phone y'umukobwa mucyo mubyiba. Cyo sigura. Man, hari umukobwa ushobora kugira nka wowe Pamela je usanga ngendana amacumu. Blaga pal, jewe nka jewe ari nka jewe bebe. Usanga ari kibazo kubera abakobwa murarushe, abahungu naho hari ibihungu usanga umenga byarabuze abasheri bikaje bija kubuyabuya kubandi bige. Abakobwa nabo mufite umutima woroshe. Urashaka ko naje ndi mwiza gusa uyu ndakara ko ndi mubi. Inde nawe arabona kuri mubi. Ndamukubita inkuru. Abandi yo kana ko ntari mwiza. Cyanye Bravo. Kuko twaje naturakundana. Ngiye ku presenta magenzi bawe. Kuri ubona ko ndi mwiza kabisa. Ariko mugenzi akabwira umdemu wawe. Ni jalousie, biba ari jalousie. Uja kumpresenta mu ba. Kasi nyene umwe mwese seguyiwe. Wowe iyo ukundana n'umuhungu uraba proud kumpresenta magenzi bawe. Jambe je nkunda umuhungu nkunda. Kandi sintinya kumushaka kuri status sintinya kugira iki. Nka wandi washe harubona abonye nanyo. Igeri TikTok nakwiye. Ibyo birakura. Ndagushaka ifoto yiwe nayo ku screenshot ya foto. Ego urayishira ko na foto cyane. Ega bashamana. Uya n'umuji mari muze guca ndagati. Uyu yatanye umwana asuko. Kazinza kujyanye ibintu kwe. Ifoto muri mwegeranye guca mufatana. Nta misi yaciye dadangu. Okay, basi yene je novuga ati abagenzi banje benshi n'abahungu. N'abahungu? Ego. Uwo kubaza ati muri abo bahungu nyene ufise. Urabona ko hari ushobora kubera umugabo. Aho ni bari Cherie. Ingenzi y'abahungu ufise. Urabona ko hari washo ugerageje kuraba imiterere yabo. Okay, sindi imipango y'Imana. Ubwo urababonamo. Ariko kuri page wanje urababonamo. Cyangwa ntabubonamo. Bagukora barome bako Cherie peti yangu kumeze uko rega naye ndimwe rega naye wavuze mu bandi. Ubona ko ari Cherie. Oya, uri page. Hari abandi rero. Turabana. Mana kugira nzo mugenzi wa Pamela kweri nkora iki mfanye ni hanavuze ati basi nyene badetwirirwa na kamwe mw'ivyo. Ya. Uramaze gushika uri relation n'umuhungu kugira ngo ntumutakaze ugasanga mabimenyereza utuntu two kuja iwabo wiyogesha utwombo juma feelings yako mengi bazazi bakupende genre ibintu nk'ivyo ariko nawe bige mwanamke kishapenda bana kwabo ya mwanaume ndio kwa kwabo ndio kwambie kitu hiyo ni kosa aje sasa dadangu ndio kwambia hivyo parce nyene navuga ati kujya kuri basi nyene mumenyerana ati umunsi mwahebanye kuntu babara bo tukiraho nyene umukobwa akenshi muvuga yuko bahebanye n'umuhungu ni wakunda kuba kubera arababara sana hari igihe usanga bakoze bya bintu bya shetani inshuro nyinshi kakunda buko ni ibintu tumva ni ibintu je nkunze kumva ko kubana n'umukunda je mu bintu bituma ntakundana n'ivyo biri ko urukundo rw'ubumenga gubake kuri sex gishaka tubizanye ukuri kuri mwebwe abahungu kuri mwebwe abakobwa Okay, comment irataka twishura baza kutubwira muri commentaire
kuri mwebwe bakogumengo mbo mwebwe birabagora kubasaba umuhungu siko hari abahungu baba gentleman gentleman banadatinya kubikubwira ahubwo ati uve gas najua jewe akarere kanse hariya muri nyumba kumwe urumva nako akunda gukunda umuntu uvuga ati hako no gutakaza bora nifanye nini bora ni enjoy kiriki ariko nyere gusa ndavuga abahungu muri CDFM bose bafise yega je akakumshiramo oya ona umuhungu jewe agiye CDFM ya good muri CDFM yo basi ni basi kanda kibwe msayi hamjiziki aturiziki mu kinone mengo tamani hera kwa mvuga uko aturiziki na kitu kimoya ego basi tuzumva mwezi uko murashaka kunana umukobwa hagura ibintu icyo shaka cyose ariko wowe umuhungu aha ubonye hariya inde urinze ubona umuhungu arinze agira ivyo savidiri kari byo dakwirizwa mu rukundo ari no bavuga ati umwigeme sinzi ko je ndakunda abantu b'abamizima je nagize kuyaga n'umukobwa w'umuzima arambwira man abakobwa b'abana bakijijwe n'abakobwa b'abana b'amizima hariyo difference nini kubera umumizima n'umumama we arabimwigisha amati we mtoto fata neza umuhungu fata neza umugabo ego ndabizi bijya byose n'ibintu abamizima bigisha arabizi yuko abahungu ico kintu kubera n'umukobwa w'amizima nagiye kugira mariage barabimwigisha ego ariko okay ubyutse yuko babimwigisha kubera iki haje bashitse mu nzu aca so ate bagabo iwe kayewe vuga bagize oya araga bagize oya gusa tunyene mbo sishimye ko tucingira ko cyane ikintu c'idini ari ikintu abamizima bakundagira cy'abagore bane umugabo wemera abagore bane sikijya kintu tunatashinya barenganye iki oya none sisi byo bagaburira wowe kwemera nk'ubujene no kugira wakano karyohe uwa mbere sawa uyariga nubwo wa mbere muri bane uwa mbere no bari uwa mbere niyo bayubashwe haha uwa mbere no wa mbere muri byose zumbura akazi nibigiye koro kera uwa mbere niwe tangura kuronka ikintu cyo cyose abandi bose baza mu nyuma ariko we yaronse ubwo mapenzi ndindindi mahaba ndindindi uzatsinda amatora azoyatsinda Pamela turaze umwanya utari muto hakuru arashaka tuyage kubijanye n'urukundo wavuze yuko abigeme kijya kintu barakunda bavuze ngo barenganya ku kindi kiye kintu kibabaza ngo ntidukunda nimukunda Pamela urakunda byaza bakunda cyane oya yukunze nize karaktere kuri wewe zibonekeye okay icyambere basi nabwo tinkunze umuntu nyine basi nguma shaka ko tuba turapfana bashaka ko tuba turi kumwe basi nyine nabwo ati ndanakurende basi nkakubura cyambere niyumvira n'ikimwe yagiye kunje inyuma ariko nyine abona avuga ati basi nyine byaragabanutse kabisa yes bakunzi ba Step Media ariko agasore kishima nari kumwe na Pamela umwigeme wanyu mwiza umwigeme mugiye gukunda ni mwakunda ikiganiro ciwiwe ejo nzomwagaruka Pamela uzonkunde ko wangoye gasha ugira ndakuronke icyangura goye ngoye good azugira ndakuronke ni muti banga no guhora reka twiyore ko twogwanura bizi kera ni migere nga imbere ya kamera Pamela ejo cenge ejo bakagukunda kuri Step Media uzodukundira tugaruka nanake ko turumba wowe mu bintu by'amapenzi urafisemo experience Gaje usaba experience anaanza sabia moja mbili tatu tunaondoka barenga batatu cyangwa barashika 10 oya bishawugeza oya ngo ndakwishora navuga ati jaba banje mparura ni nka batatu Amerika kubagabanya abuvuze muri babandi utarakwiza 18 hari abandi barengeje kweli rero ni batatu muri grand sere wanje kabisa kubera cemfise umwe blaga pa kandi je urazi umukobwa twakundanye mumfise babiri yaciye aja hanze General Migisha mani en fait niko je nkaje twokundana umwe kwezi kumwe buronse visa uko namu yakwenda inje dati
Wewe bashaka vizu zoze dukundane. Okay, bakunze Step Media nari kumwe n'umwigeme mwiza cyane Pamela yaduteye iteka. Avuga yuko bimwe mu bintu twayazi ndizera neza yuko nawe byagize Maria byagize cyo kwigisha mu rukundo makaro umwigeme yababajwe ariko ntibyatumye acika intege no munsi murumva yuko ari mu rukundo muga ntibaza ko ari wenyine nkuko yaje kubitubwira. Yes, ariko ikintu wenda kubwira sisi la première fois making sure kumeze kugira subscribe ariko ntarandiriye ikiganiro cyangwa ntakivuze umwanya munini. Shaka ko Pamela ari wahereza ikiganiro mu guha message abahungu bafise tama. Bafise umunoho bagifise ibintu by'iminoho no. Pamela ni kaye kajambo ubwira abahungu bameze. Okay, basi navuga ati kubahungu honyene. Kuri generation yose. Uranse umuntu agukunda nyete. Ni gake bishika. Navuga ati mu buzima ni gake zora nk'umuntu agukunda. Bari kuvuga ati ngo kwigirisha. Nyabyo. Yes, ka message ngako mukabike mugashira ahantu mukazigane. Bakunze Step Media nanababwiye kagasokishimika kagasekazagiwe n'Imana. Ikiganiro cy'uno musi kirangiriye hano ndizera neza yuko tubateramishije. Kuri we waravyiganiro cyose ndizera neza yuko wanezerewe. Ariko ikintu kimwe ndagusaba merci sana kuri wowe mufata kanya ukora ibiganiro by'iwacu. Nimwifuza kandi no mwigeme wacu w'amataye meza, umwana nye Francely, umwana atari yiswa, umwana atari isenene, umwana atari indumbaswa niyo une nabazaniye. Ariko kimwe ndabwira gumana nanje kugira ngo muze ko muri byiza mukora kuri Step Media. Ndabwire peace out cyangwa ciao cyangwa back na meme. Tafuraisa.